Według ukraińskich władz co najmniej 12 osób zginęło w nocy w wyniku rosyjskiego ostrzału rakietowego Kijowa, a kolejne 33 osoby odniosły obrażenia. Ataki dotknęły 12 obiektów w 3 dzielnicach Kijowa, uszkadzając domy, placówkę medyczną i instytucję edukacyjną. Służby ratownicze wydobyły osoby uwięzione pod gruzami. W dzielnicy Sołomiańskiej zniszczono 2 najwyższe piętra 9-piętrowego bloku mieszkalnego, a w innych miejscach wybuchły pożary. Poza Kijowem Polska wysłała samoloty i uruchomiła systemy obrony powietrznej, aby chronić swoją przestrzeń powietrzną w pobliżu Ukrainy. Rumunia również wysłała 2 hiszpańskie myśliwce oraz rumuński helikopter po tym, jak radar wykrył cele powietrzne w pobliżu granicy z Ukrainą. Rosja zintensyfikowała ataki rakietami balistycznymi na Kijów, podczas gdy Ukraina nasiliła dalekosiężne ataki na rosyjskie cele wojskowe i strategiczne. Władze w Moskwie poinformowały, że w ciągu nocy w rejonie zaatakowało około 250 dronów, z których większość została przechwycona z dala od stolicy.